سڵاتان لەبێت هاوڕێیان گروپ وەرک سێرشنی پێنجی مێتابۆلیزمتان بۆ باسەکەم. دوو کەیسە کەیسی یەکەمیان hyperlipidemia. The patient is 15-year-old female. Patientێکمان هەیە 15 ساڵە female who had been admitted to the pediatric ward at midday with suspected appendicitis after severe abdominal pain throughout the night. لەشەوە severe abdominal pain هەبووە ئازارێکی زۆری هەبووە لە سکی. Suspected appendicitis لەوانەیە appendicitis هەبێ لە نیوەی ڕۆژەکە گەیاندراوەتە pediatric ward. A long history of abdominal pain had been ascribed to a grumbling appendix. Long history کی هەبووە لەگەڵ abdominal pain کە وەکو چی دیاریکراوە وەکو grumbling appendix دیاریکراوە یعنی چی؟ یعنی a pain settles down on its own painەکە دروستە بێ و خۆشی نامێنێ ئەمە grumbling appendixە. A blood specimen taken from the child on admission blood specimenێکی لێوەرگیرە had appearance of cream of tomato soup and after centrifugation a creamy layer was found at the top of the sample. وتمان بلد سپیسمێنێکمان لێ وەرگرتووە سنترفیوژێکی تەبعاً لێیەرەکانی بلد جیابێتەوە سیرەم و بەفیکەوت و RBC-یەکان جیابێتەوە کە دیقەتی سیرەمەکەی بێ چۆنە cream of tomato soup دەرەگەی خۆی نۆرمالی سیرەم چییە؟ تقریبا یەلۆ کلیر یەلۆوە بەڵام لەم نەخۆشیە چۆن دەرکەوتووەکو سپی دەرکەوتووە تقریبا سپی ئەوە cream of tomato soup پەمەی تقریبا شتێکی ئاوە. And after centrifugation of a creamy layer was found at the top of the sample. The child's mother indicated that her daughter had not eaten for at least 15 hours. دایکی مناڵەکە ئەوەی وت کە بۆ ماوەی 15 ساعت هیچی نەخواردووە بەڵام birthday پارتیێکی کردووە لە ئێوارەی پێشووتر. The party had been held at McDonald's. پارتێکە لەکوێ بوو لە ماکدۆنالد بوو. کچەکەی چی کردووە؟ چی خواردووە؟ بەرگەری خواردووە، چیپسی خواردووە و هەروەها چی خواردووە؟ ئایسکریمی خواردووە و هەروەها زۆری میلکشێکیشی خواردوێتەوە. The child's plasma triglycerides and cholesterol were elevated. پلازما TG لەگەڵ کۆلیسترۆلەکەی چی بوو؟ زۆر بەرز بوو. hyperlipidemia کامە چیە؟ hyperlipidemia زۆری چوری. And electrophores of her plasma lipoproteins indicated the presence of large amounts of chylomicrons. electrophores یان بۆ کردو بۆ پلازما لیپۆپرۆتینەکانی ئەوەی دیاری کردو کە chylomicroni زۆرە لە پلازماکەیە. The lipoprotein lipase activity in her plasma was low. کەواتە activity ئەم ئەنزایمە لە پلازماکەیە چی بوو؟ زۆر کەم بوو، low بوو. The child was prescribed a special low-fat diet. کاتە چی بە مناڵەکە درا؟ بە مناڵەکەیاندا خواردنێک کە فاتی کەم بێ with increased amount of carbohydrate and protein لەگەڵ خواردنێک کە carbohydrate و پرۆتینی زیاد بێ to provide appropriate energy intake بۆی energy intake باش بێ. The hyperlipidemia regressed. hyperlipidemiaکە زۆری چەورێکی کەم بوویەوە. The abdominal pain subsided and after few days she was discharged. پینەکەی کەم بووی abdominal پینەکەی کەم بووی و چی بوو؟ دوای ماوەیەک چی بوو؟ discharge بوو. و لە ئەمان کاتا violent abdominal painیشی هەبووە یعنی episodes of violent abdominal pain جارجارە abdominal painێکی زۆری لەگەڵا بووە چوندی لەگەڵا بووە. hyperlipidemia apparently related to excessive consumption of fat. hyperlipidemia چیە؟ زۆر خواردنی فاتە. پرسیاری یەکەمیان provide an explanation for the creamy appearance of the patient's plasma. کاتە ئەڵێ پلازمای پیشنتەکە بۆچی creamy دەرکەوتووە؟ due to accumulation of chylomicrons. chylomicrons کە لە بڵەدا accumulation بوو کاتە چی دروستە بێ؟ creamy of tomato soup plasma due to defect in lipoprotein lipase کە defect لە lipoprotein lipase هەبوو chylomicron چیە بێ؟ accumulate بێ لە بڵەدا کە accumulate بوو لە بڵەدا کە جیامان کردەوە پلازماکەی با بڵێن سیرەمەکەی چۆن دەرەچێ؟ creamy دەرەچێ باشە. Are chylomicrons normally present in plasma sample taken from the patient who has not eaten for 15 hours? Explain your answer. Ale normally chylomicron دەرەکەی لە
پلازمای نەخۆشەکە ئەگەر بۆ مای 15 ساعت شتی نەخوارد بێ No, دەرناکە because under normal physiological conditions chylomicrons are present in plasma for 1 to 5 hours نەخێر دەرناکەوێت بۆشی لەبەرەوەی لە physiological condition normal physiological condition chylomicronەکان لە پلازمایە بۆ ماوەی 1 بۆ 5 ساعت دەرەکەون After a meal and give it milky appearance they usually cleared from the circulation after 12 hours fasting دوای 12 ساعت فاستین اینجا chylomicron لە circulationە لا ئەبرێ ئەگەر لا نەبرا و کاتە چێ بێ milky appearance ئەیە بە پلازماکە What is the cause of patient's high level of chylomicrons کاتەوە کاری high level chylomicroni نەخۆشەکە چییە deficiency in enzyme lipoprotein lipase کاتە بۆچی chylomicron زۆر بووە بەهۆی کەمی ئەم ئەنزایمەوە کە ئەژ lipoprotein lipase which is responsible for hydrolysis the triacylglycerol so low activity leads to high amount of triacylglycerol resulting high level of chylomicrons كات اگر ام انزيم مان كم به ام انزيم ايشي تشي responsible for hydrolysis تشي كات triacylglycerol كا so low activity leads to high amount اگر activity كي كم به كات hydrolysis triacylglycerol رونايا او كات high level of chylomicron مان ابي باشا What possible causes could there be for the patient's low plasma lipoprotein lipase activity? كاتب هوكاري كمية enzyme تشيبه لم patient low activity of this enzyme is caused by genetic defect كاتب هوكاري كمية enzyme activity enzyme تشيا genetic defect which lead to change in the enzyme structure that reduce its amount and activity كديفكت هبو لجينك تشيبه structure كي يقوله amountێکی کەمە بێتەوە activityەکەشی کەمە بێتەوە پرسیاری E why was the patient's plasma cholesterol elevated کاتە بۆچی plasma cholesterol patientەکە بەرز بۆتەوە بەهۆی accumulationi chylomicrons which contain low amount of cholesterol بۆچی cholesterol patientەکە بەرز بۆتەوە لەبەرەوەی chylomicron زۆر بەرز بۆتەوە chylomicroniش low amount cholesterol تیایە Should the patient continue with low-fat diet throughout her life? Patientەکە ئەبێ بۆ هەموو ژیانی low-fat dietێک بخوات ئەکرێ بڵێن لە سەرتاوە کە تووشی بووە پێمان زانیە تووشی بوو ئەبێ low-fat dietێک بخوا بۆ ئەوی بێتەوە normal levelەکەی باشە بەڵام لەگەڵ ئەوەش ئەتوانێ بیخوا فات بەڵام بە ڕێژەیەکی دیاری کراو لەبەرەوەی گەر زۆر بەرز بێتەوە دووبارەم حاڵاتە ڕوئەیە بۆیە ئەبێ ڕێژەیەکی دیاریکراوی فات بخوات چونکە فاتیش بێگوماوەکو هەموو ئەوەکانی کە کاربۆهایدرێت و پرۆتین گرنگە بۆ لەش What are the potential problems of low-fat diet ئەگەر کەسەکە بە بەردەوامی low-fat diet بخوا و کاتە complicationەکەی چیە بێ deficiency بێ لە fat soluble vitaminەکان deficiency بێ لە essential fatty acid causing low energy storage خۆی fat energy storage ئەو کاتە کە فاتمان نەبوو fatty acidiش نابێ ئەو کاتە ستۆریجیشی کەمە بێتەوە کەیسی دووەمیان hypercholestrolemia a 37-year-old man was found to have hypercholestrolemia during a health screening program organized by his employers کاتە 36 ساڵ پیاوێکی 36 ساڵمان هەیە کەچی بووە تووشی hypercholestrolemia بووە A dietary history indicated that he consumed considerable amount of fatty food derived from animal sources. History لێوەرگیراوە کەسەکە وتوێتی کە ئەماونتێکی زۆری فاتی ئەسیدی خواردۆ کە هەمویان سۆرسێن فاتی ئەسیدە چی بووە animal source بووە His fasting plasma cholesterol concentration on two separate occasions was found to be 8.5 millimol. کەواتە fasting plasma cholesterol مان بۆ کردووە بزانین چەنە فاستینەکە چەند بوو 8.5 millimol. His blood glucose was within the normal range. Glucoseەکەی normal بوو باشە. And thyroid function tests were normal. Thyroidەکەشی IB نەبوو. Electrophoresis مان بۆ کرد. Lipoproteinەکە revealed increased amounts of low density lipoprotein. Electrophoresis مان بۆ کرد کە بۆ جیاکردنەوەی پرۆتینەکانە بەپێی چارجەکەی چ lipoproteinێک بەرز بووبوویەوە LDL بەرز بووبوویەوە. Low density lipoprotein. He was prescribed a low animal fat diet. چیان بۆ کرد خواردنێک ئەبێ بخوا کە low
animal fatty هبه and various changes to his lifestyle were recommended وكو شيوكو exercise زياد به smoking كم كاتو decreased alcohol consumption alcoholish كم كاتو. However, after 3 months of following these dietary and lifestyle recommendations, his fasting plasma cholesterol had only decreased to 7.7 millimole. تنانە دوای ئەم شتانەشی کە بووی کراوە دوای 3 مانگ کردنی ئەم شتانە پلازما کۆلسترۆلەکەی چەنە کەمی کردبوویەوە لە 8.5 هاتبووە 7.7 millimole. Since there was a family history of early heart disease, he was treated with simvastatin. کەواتە لەبەرەوەی هیستری لێوەرگیرە کە چیە family historyەکەی چی هەیە heart disease هەیە بۆیە چی پێدرا چ دەرمانێکی پێدرا simvastatin کە simvastatin چیە HMG CoA reductase inhibitor کەواتە inhibiti چیەکە ئەم ئەنزایماکە باشە. Over the next 3 months, his plasma cholesterol fell to 5 millimole. دوای ئەم دەرمانی پێدرا 3 مانگ دوای ئەوە کۆلسترۆلەکەی بوویەوە بە چەند 5 millimole. A value that was considered acceptable for this patient. Valueەکە کە بۆ ئەم patientە acceptable. He was advised to continue with his dietary and lifestyle changes. طبعا لەگەڵ پێدانی ئەم دەرمانە lifestyle change و dietary changeشی هەیە. يعني أبي برداوم لو change أنا. Why was the patient initially prescribed a diet low in animal fat? كاتلين patient كبوشي بتايبتي dieteki pedraka low animal fatty tiabu. Leberewe animal fat is rich with saturated fatty acids which cause cardiovascular disease. Animal fat saturated fatty acids dora kabet hoichi cardiovascular disease. Why are lifestyle modifications considered to be an important component of the treatment in this case? Katabuchi lifestyle change خالقی گرینگە لە چارەسەرکردنی ئەم کەیسە. Because these modifications increase the HDL لەبەرەوەی ئەم modificationە ئەم changeە لە lifestyle چیەکە HDL زیادەکە. Transport cholesterol from tissues to the liver. كات HDL چیەکە transporti cholesterolەکە لە tissue بۆ کوێ بۆ liver. Liveriش چیەکە for disposal as bile salts لە ڕێگەی باڵەوە ئەیکاتە دەرەوە. And decreased LDL which transport cholesterol to the tissues. كاتو چی کەمەکاتۆ LDL کەمەکاتۆ. LDL چیەکە فات بات بۆ تیشوەکان. LDL کەم بوویەوە فاتی کەم تیش ئەچێ بۆ تیشوەکان. Why does a cholesterol-free diet not necessarily reduce the plasma cholesterol concentration? كاتا أم دايتي كبن خوشك درا cholesterol free بو چی plasma cholesterol concentration كي كم نكردلو لبروي all tissue can synthesize the cholesterol from carbohydrates and from acetyl-CoA from Krebs cycle. لبروي همو tissue كان أتوان كا cholesterol دروس بكن لچيوه لكربوهيدرات لقل acetyl-CoA لرقي Krebs cycle. So the cholesterol-free diet isn't necessarily for reduce the plasma cholesterol. بمشيوه اگر cholesterol free diet بدر بنا خوشك او كاتا ناتواني بطاوي plasma cholesterol كي كم كاتا. Persiari D. What is the significance of high plasma levels of low density lipoproteins? كاتا گرنگی برزبونوي LDL چه plasma. High plasma level of LDL is leading to presence of high amount of cholesterol. اگر LDL برز بيتو او كاتا كوليستروليش برز بيتو بوشي لبروي ليبوبروتين كان بما بلما زميت ياتي اخشتيا اگر سيري كان اما LDL باشا low triglycerolitيا لقل highest cholesterolitيا باشا اگر high plasma level LDL معناها بو LDLish highest cholesterolitيا كواتا أبيت هو برزبونوي cholesterol which causes CVS disease, cardiovascular disease or chronic heart disease. What are the possible health benefits of a reduction in plasma cholesterol from 8.5 to 5 millimole in this patient? كواتا أو سودي كمبونوي plasma cholesterol تشيلا 8.5 بو 5 to prevent cardiovascular disease, stroke, atherosclerosis, reducing the risk of these diseases.
کاتە بووی پریڤنتی چی بکەین دزیزی دڵ بکەین هارت بکەین ئەسترۆک کەم بێتەوە ئەثیرۆسکلیرۆسس کەم بێتەوە خۆتانزان کە فات زۆر بوو ئەبێت هۆی ئەثیرۆسکلیرۆسس کە ئەثیرۆسکلیرۆسس دروست بوو ئەو کاتە بڵد ڤێزڵەکان ئەگیرێن ئەبێت هۆی چی ئەبێت هۆی سترۆک or cardiovascular diseases. How does simvastatin reduce plasma cholesterol concentration? کەواتە ئەم دەرمانە چۆن plasma cholesterol concentration کەمەکاتەوە. Simvastatin group of drug that inhibits hydroxyl-methyl glutaryl-CoA reductase. Groupێکە لە drug کە چیەکە inhibiti ئەم ئەنزایمەکە the key step in cholesterol synthesis in the liver. لە لیڤەرە cholesterol synthesis دروستە بێ cholesterol دروستە بێ بەهۆی چی بەهۆی hydroxyl methyl glutaryl CoA reductase کە inhibiti ئەم ئەنزایمەمان کرد کەواتە cholesteroliش لە لیڤەرە دروست نابێ and therefore reduces endogenous cholesterol synthesis ئەو کاتە reduceی چیەکە دروستکردنی cholesterolەکە لەلایەن تیشوەکان خۆیانەوە and its subsequent transport via LDLs کەواتە بەم شێوەیە کۆلسترۆلش کەم بوویەوە گواستنەوەشی لەلایەن LDL بۆ تیشوەکانی تر کەمە بێتەوە. ئەمەش سەدی سێشنی 5 هیوادارم سووتان لێبینی بێ.